Hola, ¿cómo están? Dedito para arriba, dedito para abajo. Yo les cuento que estoy así, estoy feliz nuevamente de volver a estar otra semana con ustedes trabajando. Esta semana vamos a continuar reforzando la síntesis fonética. Sí, yo sé que sonaba extraño eso, pero tiene que ver con la habilidad que nos ayuda a aprender a leer y a escribir. Así que es muy entretenido que sigamos jugando. Para ello, es muy importante que tú sigas reforzando el abecedario diciendo sus sonidos. Vamos a recordar cómo era que lo estuvimos trabajando, ¿cierto? Teníamos que escuchar los sonidos, juntarlos y pensar qué palabra se forma. Y estuvimos trabajando con diferentes palabras, con diferentes sonidos. Pero es muy importante que tengamos claro los sonidos que hemos trabajado y que vamos a seguir reforzando. Repite después de mí. I, mm, s, Muy bien, trabajamos con esas consonantes y también conocemos las vocales. Dímelas tú. A, E, I, O, U. Teniendo claro estos sonidos y conociéndolos, podemos jugar con estos sonidos a formar palabras. Y si tú quieres, puedes pausar el video y escribirlas. Es una invitación, lo puedes hacer en tu pizarra o en un cuaderno donde tú quieras. ¿Están preparados entonces para jugar? Esta vez lo vamos a hacer de una forma distinta. Recuerda que es muy importante escuchar los sonidos que yo voy a decirte, que los juntes aquí en tu cabeza y pienses qué palabras se forman. Mira ahí, yo te traje dos palabras con las que ya hemos trabajado, puma y pulpo. Si yo te digo p, u, tú dices inmediatamente pu. Muy bien, pero mira lo que pasa. Puma comienza con pu, pulpo también comienza con pu. Los dos comienzan con pu. Por tanto, es muy importante que tú escuches todos los sonidos y después pienses cuál es la palabra. ¿Estamos de acuerdo? ¿Preparado? Muy bien. Escucha los sonidos que te voy a decir y dime qué palabra se forma. P, U, M, A. Oye, qué rápido, lo voy a decir una vez más. P, U, M, A. ¿Qué dije? Puma. Muy bien, digamos juntos los sonidos que forman esta palabra. P, U, M, A. Muy bien, parece que eso estuvo muy fácil. Veamos otro. Yo aquí traje lana, lata. Escucha los sonidos, júntalos en tu cabecita y dime qué palabra se forma. L, A, T, A. L, A, T, A. ¿Ya lo tienes? Una vez más. L, A, T, A. La respuesta es lata. Muy bien. Si yo junto esos sonidos, se forma la palabra lata. Digamos juntos los sonidos que forman esta palabra. L, A, T, A. Lata. Muy bien, lo estás haciendo así, dedito para arriba. Te traje ahí dos imágenes. Dedo, dado. Escucha los sonidos y dime, ¿qué palabra se forma? O. ¿Qué dije? O. La palabra es dedo. Si yo junto esos sonidos, se forma la palabra dedo. Digamos juntos los sonidos que forman esta palabra. O.
Dedo, muy bien. Ya, ahora lo haces tú solito. No te voy a dar nada, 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 ninguna pista. Presta mucha atención. Sopa, sapo. Escucha los sonidos y dime, ¿qué palabra se forma? A, P, O. ¡Ay! ¡Tan rápido! Una vez más. A, P, O. Sapo, muy bien. Si yo junto esos sonidos, la palabra que se forma es sapo. Digamos juntos los sonidos que forman esta palabra. A, P, O. Sapo. Excelente. Aplausos para ustedes. De verdad que trabajaron maravilloso. Mi corazón queda y ¿cómo quedó mi corazón? Te toca descubrirlo a ti. ¡Éxito!